Aha rero ngo bahitwa kuri Lac aux Oiseaux. Ubu ni umuguide touristique ariko aratwereka ahantu henshi hatandukanye. Ugeze aha, urabereka nk'ibi biti byose. Aza aratwereka. Aha ngo tugiye kuri Mirador. Uriya ni Blaise, je nitwa Blaise. Kaka Mirador ni kariya. Wow. Na Blaise ko turabereka igihugu cacu ukuntu gitatse. Ya, turi kumwe n'ino nkumi yo muri Tanganyika TV. Yego, televiziyo Tanganyika. Turi na Blaise kuri kamera, niho ubona ubu yihindukiye gusa. Blaise duhinduye ibintu, bereke iki. Ya, iriya ngo bayitwa Mirador. Ah, Mirador. Umenga n'umunara w'Ibaberi, Tour Eiffel yo mu Hariya Bufaransa. ubona igihugu cose. Hariya rengo niyo tugiye guhagarara kugira ngo ibintu byose bize kubandanya bibe amavuta. Tuberekana za nyoni. Biba ku yindi mpwemu idasanzwe. Turashobora kuba turaduga none. Tuba twebwe. Kuvuga hano tuma turiyumvira ko Hagenda bake bake. Hagenda bake bake. Ni kuvuga hano nashaka turinde tugende turi nka bane iyo bane. Ego, kugira mugeze iyo muce mufata amafoto. Okay. Kumbure munaharebe neza kugira ntimuhave mugenda muvuga ati ntago muhabonye canke ntago mubonye akamaro k'ino mirador. Yego. None ino Mirador. Biriwe ko aradutembereza. Biriwe ko mbega mbega twanda. Fidelity man. Yitwa Fidel, niwe ko adutembereza, niwe ajejwe aha hantu, niwe anaharinda agufashe umve. Amategeko acakora. Ni site touristique, haba ari Icaba kivumbi na yashi. Hungabanya niki. Rero tudugeyo, batubwiye ko hasabwa abantu bane. Ego. Tubu dufise kuduga bane. Kugira ibintu kibandanye. Ni kuvuga za hano hoduga umuntu aza gufata amafoto n'abandi bantu nka batatu. Ego, nivyo tubona vyiza. Ni kuvuga ikindi naco bashobora kuduga ukumva uragize ubwoba, uca wewe uhagarara cyangwa ugasubira inyuma. Mugaye revere no kuba waduze ukabona n'amaburiburi akamaro ka kino mirador. Manza. Je. On est arrivé Murindire. sur ces lieux. On est arrivé. Basha, turiko turaduga Tour Eiffel. Ewe basha, aha turi muri Mirador, two turaduga. Aha turiko turaduga muri Mirador. Okay, aha twabona umugenzi wanje yo muri Lac aux Oiseaux. Erika. Erika aduga muri Mirador. Cyane. Ego. Umunezero uhavura uguhotora. Sinzi ukuntu nawugaragaza ufite bya mbere hano hantu. Bantu mwese mushaka gutembera Lac aux Oiseaux, you are welcome here. Kumva twarahize, je nahize mu wa gatandatu muri primaire. Yego na. Amahirwe ngiriye iwe rero kubona ndi mu bantu bake. Ibaze b'abanyabujumbura bashoboye kubona Lac aux Oiseaux. Yego, from Buja to Kirundo. Aya mahirwe aza rimwe mu buzima, kugaruka biragoye cyane. Guys, guys. Ngo mugenda ntiharagira ko dushika. Guys, ahantu ni harehare cyane. Yego. Ndarushe, ni harehare. Escalier zodana ascenseur, zodana ascenseur dugana ahantu. Sasa hey. Tuyaterere drone. Tuyaterere. Wow. Kini. Ni yanje drone. Uko badusaba amajire. Aha mwese ubu ndababona nk'intuzeyi umva. Sawa, thank you. Okay, tubandanye. Basi tukiruhutse gatoya. Ge. Itakuwa ngumu. Turiko turatanga amajire kugira ngo bagenzi bacu nabo bashobore abantu bashe kuza. Nababwiye guys, kiri kiganiro nyereka, ikiganiro nyereka ngo tuba tubereka ibintu bitandukanye. Mumenye tuja mu masoko, tuja mu bintu by'imodoka n'ibiki, ariko uyu munsi by'amasoko twavuyeyo. Ego kame. Lakozwa zo muze muri hanganira amasanamu adasa neza bivanye nuko tuguma tugenda dukata dusubira. Basha muravye nabi. Contre jour. Basha muravye nabi. Urumva ibizunguzungu. Guys, guys. Erika. Ndaratuye ibyiza byo mu Kirundo. Yo. Hari akanature keza, amazi asa neza. Yo. Rwose. Nanababwiye ko muza kubona inyoni zitandukanye. Raba hariya. Wow. Ge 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 ge. Inyoni zera, wa mu guide touristique ari haza twereke. Batubwiye. Aha rero turi hagati mu kiyaga. Turi mu kagwa. Urumva? Kigwa. Ni kigwa, apana bimwe vya Amazone na vya ntuze mumenyereye, apana amashamba ya za Amazone na zande. Twebwe rero ivyacu c'est une autre chose. Umva, byafashe indi nzira. Mwumva iyindi poème idasanzwe hariya, murabona inyoni zera ku rwego rw'uko inyange murazibona ziriya nyoni. Basha. Era iyi bayitwa gute iyo nyoni Iyo nyoni, wa mu guide suprême arase kuza kutubwira, ico ni igisiga, ico ni igisiga gisanzwe nkeka. Kirabura, noir, blanc. Ndaziga hano ndi ni muri komine ya Kirundo mu ntara mu ya Butanyerera. Hano mubona ndi ni ahantu bita muri Lac Rwihinda, ni mu kiyaga. Kano n'akayire, ni umusozi uri muri ico kiyaga harimo inyoni bavuga yuko ziva mu bihugu bitandukanye i Buraya, hakavamo kandi n'inyoni ziva hano mu Burundi zo ngaha iwacu. Ni ukuvuga ni ikiyaga gikwega ingenzi nyinshi, ni ahantu hakwega ingenzi nyinshi. Hano ndi ni hejuru cyane aho bubatse, ni nk'imetero hejuru na 20, ushobora kubona hakurya ukabona no hakuno, kugira ngo ushobore kubona ibintu bitandukanye, ibiti byiza n'inyoni z'ubwoko butandukanye. Hakurya nk'uko mubibona hariho inyoni, hariho izera, izitukura, izindi nkuko akazuba kariko karaza zamaze kugenda, zamaze kuhava, ariko mu gitondo haba hari inyoni nyinshi z'ubwoko bwinshi butandukanye. Wow, tuzobandanya kubereka kandi ma milieux touristiques akwega ingenzi hano mu Burundi, mu gihugu ciza c'amata n'ubuki. Ciao ciao. Peace out. Hino kiza guys, bakunzi bacu, bakunzi ba televiziyo Tanganyika, aha twababwiye ko tugiye kugenda hano hejuru cyane. Ubu naruhutse agera ko ndahema cyane, ko ndahemagurika. Niho twababwiye ko tugiye tugera hejuru cyane, ahantu ushobora kubona ibiti. Bagiye babiye biti, bavuze ko ari ibisandasanda. Bereke bya biti, ibisandasanda. Ibisandasanda. Ivyo o okay. Bya biti ni ibisandasanda. Aha muri mwamenyere kumviriza ishamba Amazon.